Yes, la lasta parto de mia libro, la lasta quadrono de mia libro, temas pri defectitai genoi. Kai en la intelligenta designo, oni povas diri, ke estas malbona desegnisto, se oni konscie desegnas defectitai genoi. Tio estas malintelligenta designo. Kaj ankaŭ tiu defektitaj genoj ankaŭ estas stranga afero, ĉar Darwin diras, ke iu kvalito estas transdonita al la sekva generacio, se li donas avantaĝon en la batalo por la vivo. Kaj do ili ankaŭ fakte havas malbonan klarigon pri la estiĝo de defektitaj genoj. Sed Martinus havas, laŭ mia opinio, logikan klarigon, ĉar li diras, ke oni povas kulti, eller oni povas fari talentojn. Kiam oni studas, praktikas, trejnadas, oni konstruas bonajn talentojn. Kaj tiuj talentoj havas tian naturon, ke ili ne estas kreitaj fenomenoj, sed ili estas rezulto de laborado pri kreitaj aferoj, kaj ili povas resti en tiu eterna parto de la historio, kaj oni povas transpreni ilin al sekva vivo. Sed ankaŭ se oni havas malbonan vivstilon, oni povas detrui la talento. Kaj oni ja bone scias, se oni multe fumas, oni detruas la pulmojn. Sed laŭ Martinus, oni ne nur detruas la pulmojn, sed oni ankaŭ detruas la talentkernojn por konstruado de novaj sanaj pulmoj. Kaj do Martinus pensas, se ni multe fumas en ĉi tiu vivo, en sekvaj vivo, oni estas naskita kun defektitaj genoj aŭ talentkernoj por kreado de sanaj pulmoj. Kaj ankaŭ se oni multe drinkas, do oni povas detrui la cerbon kaj ankaŭ detrui talentkernojn por kreado de normala cerbo. Tio do signifas, se iu infano estas naskita kun defektitaj genoj, la kaŭzo estas malbona vivstilo en antaŭaj vivoj. Yes. Tio ankaŭ klarigas, kiel homoj estas naskitaj kun ekstreme interesaj talentoj, ekzemple Mozart, kiu de sesjarulo komponis, ĉu ne? Tio ankaŭ estas malfacile klarigi laŭ la. Sed laŭ Martinus ampleksa teorio, neniu estiĝas hazarde. Ĉiu afero havas senson kaj estas ĉie kampoj la leĝo de kaŭzo kaj efiko valoras. Ankaŭ estas en Danio Jesper Hofmeier, kiu estas granda biokemiisto kaj pedagogino kaj estas aliaj, kaj nun la plej nova teorio estas, ke en naturo estas mem-organizado. Kaj nun estas altnivela scienco, kiam oni uzas la vorto mem-organizado. Se mi pensas, tio ja nenion klarigas. Mi fakte pensas, ke ili ne kapablas klarigi, kiel oni povas stoki multe da informo en la molekuloj. Se mi diras, na naturo mem-organizas tion, tio estas fakte la samme, kiel diri, ni ne scias, ni nenion scias. Kaj ili diras, ne, la hazardo estas la kaŭzo de la evoluo. Ankaŭ same estas diri, kiel diri, ni ne scias la kaŭzo. Ĝuste. Kaj oni ankaŭ ofte iom prokrastas la aliajn aferojn, kaj ili diris, nun ni ricevas pli bonajn instrumentojn por esplori la ĉielon, kaj por tio ni povas diri, nun ni povas pli bone klarigi. Sed tio estas nur doni pokasti la demandon al alia, ĉar konstante estas kiel do tiu fenomeno, kiu oni malkovras, ekzemple ke atomo konsistas el protono kaj alia afero, kaj ke oni denove esploras, ke oni povas dividi la en nova partoj, do oni povas konstante diri, no, kiam ni venas al la vero pli bona instrumento, oni konstante metas la saman demandon, kial kaj kiu estas do la kaŭzo por tio ekzisto. Memkompreneble, unu el la plej gravaj aferoj
anla evolor, devas esti la capablo collecti informo. Cune estas logica afero. Evoluo ocasas pro tio, che oni capablas collecti informo. Tio estas normala, en normala homa vivo. La vivo evoluas, la socio evoluas, char oni povas collecti informo. Anca oni ja, oni ja, om jeg påvæs med i multiinformer i komputilo, kan ni nio eller informe stedet har sagt, om I kollekter informer en tige, kan I med i sige en la komputilo. Kan I ankav, då la kromosomer, kan I la genøj, estas konstruite de molekuler. Min er sierst jo en esperanto, då når a molekuler. DNA. Då når a molekuler. Kan I, kiam oni estas naskita, estas amaso da informoi en la genoi, en la kromosomoi. Ancao pri tiu, vi audis paroli pri tiu clonado. En uno sola cielo estas suffice da informo por construi grandan bovo. Con oculoi, cae hepato, cae coro, cae glandoi, cae tiu efero cio bono funccias. Estas necredebla granda informo in tiu cielo pri tiu oni comensas. Nu bono. Do, dom la tuta vivo, mi estas bona civitano, mi iras en laneo, mi lernas, mi collectas informon, mi educitias, mi collectas informon, mi trainaras, penaras, laboraras. Dom mia tuta vivo, mi collectas informon. Sed lau naturalisma teoriu vane, cia oni ne povas transdoni la collectitan informon alla idoen per la donno amul. Då tio kollektita og præst af tio kollektita informo estas perdita, tja oni ne povas transdoni tion klavi, se oni dum vivo kollektas informon lau biologi, oni ne povas transdoni gin alla idol, ej av eble, mi tunne havas en farmoen, då jeg tutte, estas perdita, kan mi kollektis informoen. Kan du også sige, du tre strangere teorier. Unue, og det er så skitter, kun amaso da informo, kio estigis hasarde. Du er teorier, estas, du mia tuta vivo, mi collectas informon, kio estas perdita. Du også sige, du absurde teorier. Kan du dank al tio teorier pri eterna vivo, tja se estas, eterna nukleo in la viva istudo. Do ninio informo estas perdita pro la forpaso de la fisica organismo. Do ciui informoi estas stokita en tiu parto de la conscio kiu existas sendepende de la fisica organismo, kaj lau biologio ne eblas ke conscio povas existi sendepende de fisica organismo. Sed lau vidpunktu de Martinus, la organismo estas ilo por la conscio. La kort på nu estas materialo por la conscio. La conscio havas suverena existo, sendepende de fysika materio. Sed la fysika sensu diras, estas la fysika korpo, kiu produktas la conscio. La morta fysika materio estas la causa de la existo. Do mem komprenebel estas du tre diversae, kai se oni ne havas tiun eternan nukleon mem komprenebel, la sola clarigo kiu restas, estas la hazardo. Se tiu farigas se oni komprenas ke conscio povas havi sendependa existo de la fysika korpo. Kai tiu ja estas vera tiu oni est tu uni kreas je materialismo av ne. Kaj, men komprenable multa kulturer uni kredis, ke la spirito transvivas la morton, og kaj, ja. Yes, antar vi næste tider, turister, så der, til antar uni ofte parolis pri, kim uni naskitas, ke existas iu kommuna, konstio, el kiu ni eksemple estas ni instinktoj kan ja. Yes. Estas kausitsa de tiu komuna konstio. Yes.
Mine studis tiam ĉe eblestas la psikologo Jung kiu parolis pri tiu komuna vestio koto po kaj tiu ja estas eble la unua paŝo al la kosma vero. Ĉar en kiam vi legis en la seminario estas tuta naturo ke ekzistis tiu komuna stilo. Mem kompreneble, ĉiu individuo havas individuan konscion. Sed se estas granda grupo de similaj istuloj, oni povas preni la sumon de ĉiuj kaj diri do ili havas komunan konscion. Se ekzemple mambestoj, se la idoj, suĉis la mamon de la patrino. Oni povas diri, ke tio estas kolektiva konscio, sed laŭ alia maniero ĉiu individuo mem faris la aferon kaj mem havis propran konscion do. Du ved, at det er nu paroli pri kommuner konstitiv, tja, la kommuner konstitiv, ja, estas la sumo de tiu individuai, men set, kiam oni povas paroli pri kommuner, estas pro tiu, ke la vivo de la terhomoi estas tiom similai, ke la vivo de tiu leonoi estas tiom similai, au la vivo de tiu birdoi estas tiom similai, kai do, de aspektas kiel kommuna konstitiv, kan man komponere kommuna konstitiv, ja essas sumo de individuae konstitivoi. Så tiv mere penges estes, kan man lernes estes til tiv bevo, tiv besto, tiv homo, men indsi har estes naskitter per tiv kommuna konstitiv. Yes. Yes, estes jeg interesse af teorio, kan de jeg proximitias alla teorio de Martinus. Yes. Sed se oni estas materialisma biologiisto. Tiu ido neniam vivis antaŭe. Ne. Kaj la kaŭzo estas nur fizikaj molekuloj, kaj do hazarde vivo estiĝas. Kaj do de kie venas la instinktoj? Ili ne povas klarigi de kie ili venas, ĉar ili ne. Oni ne klopodis klarigi kiel maniere oni havis tion komunan stilon. Tio, ja, kiel mi diris, estas la problemo, ke la naturscienco diras, ke konscio nur havas ekziston, kiam estas fiziologiaj funkcioj en la ĉeloj. Konscio nur povas ekzisti en viva korpo. Sed ankaŭ estas fakte ŝerco. Oni refusas la ideon pri dua vivo, pri reinkarnido. Ili diras, ne eblas, ke oni estas naskita la duan fojon. Kaj do mi diras, se oni povas klarigi, kiel eblas, ke oni estas naskita la unuan fojon, do poste mi volonte klarigos, kiom estas eble, esti naskita la duan fojon. Se estas tre strande kun naturscienco, estas okay, ke oni estas naskita la unuan fojon. Tion eblas. Sæt duren foran, ne eblas. Jo, du har lavet mere opinion, ja, estas pli grande miraklo, kaj pli religia kremo, eller credo, kan jo ni på os naskite la unuren foran. La duren foran, estas er net tiom stranger, kiel la unuren. Vi holder sammen, fordi vi nænder tiom, ke la concepto de la naturscienza, la concepto de Darwin, de intelligente designer, tune estas tiel, ke ni homoj ni fakte reagas vivas laŭ iu intenco, se ni komprenas la logiko de la naturo, kaj se ni donas al ni optimisman bildon, tio ankaŭ kreas reakcioj, ke ni volas tion positive reakcioj, se ni havas bildon, kiu estas sensa. Du der har sagt det, kan det nu på vores esti dollar intenso de la argo de la homo estas kiel ni mi devas esti paco homo, kiel mi devas esti bona, kiel devas helpi alia homo, ĉar de ni havas senson. Sed se vi havas monbildon, kiel donas la instigon al homo, al stuloj, ke fakte se vi agas iel på, kan dire, dagma maniera, do estas bona efiko. La tiu efiko, do la monbito ne estas tute, ne estas sens
Herbes grandan signifon, kion mon bildon, tiu concludoi, de diversas. Mi povas private informi, che por tempe mi laboras pri nova libro. Se ne estas libro de mi mem, estas libro de Martinus, kai fakte li desegnis pli da simboloi, kai du mi laboras pri kvina symbol libro, au kvina bendo de la eterna mon bildo, kai tie do estas dudek sep novae symboloi, kai ili nepra temas pri tiu temo, kai li symboloi klarigas kiel pensoi influas al nia san stato, kai mem komprenebel, se ni havas negativan pensoi en unuo, oni suferas pro ne natura la setso, kai estidas diversae malsanoi, kai nepre in tiu tempo, in nia tempo, kiam oni credas jela hazardo, kiam oni credas kiela vivo esas sen sense, du estas der multe der pessimisme, ofte homo estas deprimita i korto på, kai estas ja pro manco de mon bildo, kai du fakte tiu credo je sen sensetso hazardo fakte creas malsanoen, kai ni niam antaue in la historio estas tiom multe da homo in la malsanoeo. Neniam antaŭe havas tiom bonaj kaj taŭgaj kuracistoj, sed tamen la rezulto estas neniam antaŭe oni havas tiom multe da malsanaj homoj. Kaj ankaŭ Martinus diras estas ja pro tio, ke li venis en tiu tempo kaj skribis pri tiuj aferoj por helpi al homoj, kiuj interesiĝas pri kaŭzo kaj efiko. Kaj ĉar memkompreneble estas kaŭzo por ĉiuj malsanoj. Kaj tio for mig estas tre interesser laboro, kaj la kerno en tio libro estas simboloj, kiuj Martinus montris dum prelegoj en la jaro kvindek kvin kaj kvindek ses. Do oni surbendigis la prelegojn kaj post oni surpaperigis la paroladon, kaj nu mi prilaboros tion parolaron al bela skriba lingvo, kaj du mi elektas diversajn pecojn de la litteraturo, kiel li ankaŭ priskribas tiun aferojn, kaj antaŭ unu semajno li donis mir la libron al tiu alta konsilio de la instituto, kaj nu ili devas studi kaj vidi, ĉu mi tion korekta aŭ erara faris, kaj doni eble dum unu jaro prilaboras la aferon, sed poste mi pensas, ke mi povas printi eldoni ĉi tiun libron. Kaj ankaŭ ĉi tiu libro li multe skribas pri narko, pri alkoholo kaj fumo kaj tiuj ankaŭ viando manĝaĵo kaj aliaj aferoj, kiuj altså fysikaj substancoj, kiuj ne estas bone por la fysika korpo, kaj do ankaŭ pensoj, kiuj ne estas bone por la fysika korpo, do ĝi estas libro pri la mikrovivo kaj la mikrouniverso en nia korpo, kaj pro tio vi ankaŭ mem sentas, ke estas tre grava vi libro, ĉar multe homoj havas malbonan vivstilon, ili manĝas kaj trinkas kaj ĝuas erarajn produktojn, kaj ofte ili erare pensas, kaj pro tio povus esti granda helpo presenti ĉi tiun libron. Tu estas la kvina volumo de la Eterna Mondbildo, kaj laŭ mia kalkulado do restos dudek ses simbolojn por la sesa simbollibro. Do estas interese, ke Martinus verko ancora ne estas fin laborita. Mi pensas en tute estas ducent prelegoj, kiuj estas surbendigita, kiuj mi devas prilabori. Kelkfoje li parolas pri la vivo e la spedita mondo dum la morto, aŭ li faris plurajn tiajn, kaj do multe prelegoj similas unu la alian, sed tamen estis lia propra deziro, ke ili estas publikigita. Du har ikke afgang, hvor du påvores traduki ili la artikulerne esperanten. Du er så grave affære, og kan I næste så kapper vi dit her, kan I prøve at traduki dit her.
Yes, tu estas kelkaj demandoj al ĉu ni finu la Nu estas pruntega. Ĉu vi diras al Ole koran dankon pro lia prelego kaj.